Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Terras Propriedades durante ne'e esforsu hodi fó fatin ba arte moris, maibé arte moris la simu desizaun husi governu. Entretantu, Sekretáriu Estadu Arte Kultura, Teófilo Caldas, rekomenda ba arte moris atu kumpre lei no koopera ho governu. Ita rezerva fatin ida ba tiha ona arte moris. Só ke arte moris lakohi simu fatin ne'ebé mak ita fó ba sira. Arte moris hakarak ita tenke ser tuir ninia hakarak ne'ebé hanesan governu, imposivel uitoan ita atu tuir sira-nia hakarak tanba situasaun mak la admite ita atu tuir sira-nia hakarak. Ne'ebé ita prezerva tiha ona fatin ida iha Ministériu Komérsiu Indústria kotuk, uluk armazén boot ida ne'ebá, ita fó ba sira, para sira halo, operasionaliza sira-nia atividade ne'ebá. Só ke kondisaun mak ladún di'ak, maibé ami só ida-ne'e mak ami fó ba sira. Depois, arte moris lakohi simu. Entretantu, Sekretáriu Estadu Arte Kultura, Teófilo Caldas, rekomenda ba arte moris atu kumpre lei no koopera ho governu. Governu nia tenke esforsu para atu hamriik iha nia ain. Entaun, fatin ne'ebé maka, ha'u-nia rekomendasaun ba sira, fatin ne'ebé maka terras de propriedade atribui hanesan armazén be agora, favór boot ida sira simu ida-ne'e, depois ita kria kondisaun. Importante hetan uluk fatin, depois ita kria kondisaun. Duké, la iha. Sin, hanesan responsavel ba arte no kultura Timor-Leste, karik iha kala alternativu ida ne'ebé di'ak liu tanba arte hirak ne'e durante ne'e atrai turista barak liu tanba turista mai Timor sempre ba vizita fatin ne'e. Entaun, eis-prezidente Ramos Horta mós preokupa ho ida-ne'e. Sin. Primeiru, Sekretáriu Estadu Arte Kultura la iha kompeténsia atu atribui fatin. Ohin ita-boot sira rona katak Sekretáriu Estadu hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia Kultura halo karta pedidu ba Ministériu Justisa ho Sekretáriu Estadu Terras de Propriedade. Ne'ebé ami la iha kompeténsia atu atribui fatin, fó fatin ruma ba grupu. I hanesan Sekretáriu Estadu, grupu ne'e tutela mai Sekretáriu Estadu, ami prontu atu tau, ami tau matan, tulun, apoiu, buka solusaun. Solusaun ida mak tenke foti duni armazén ne'e, depois ita kria kondisaun. Kria kondisaun ne'e, iha ne'ebá razaun ida iha rate ida iha oin, ida seluk okupante balu iha ne'ebá, ida seluk la iha moru, karik ita bele kria kondisaun. Importante tenke foti. Mak iha armazén ne'e? Armazén be agora ne'e fatin ne'e sufisiente. Ne'e fiksu ona, eh? Ne'e fiksu ona tanba terras de propriedade fó ona sira-nia konsesaun. Ne'ebé rekomenda ba alin sira iha arte moris koopera ho governu. Primeiru kumpre lei, segundu ita koopera ho governu, terseiru imi-nia atividade la'o nafatin, Sekretáriu Estadu Arte Kultura prevee osan para suporta nafatin. Ba tinan ne'e ita tau osan hira? Ami tau ba apoiu ba grupu artista, grupu artezanatu, grupu sira-ne'e, hamutuk, grupu kulturál sira hamutuk 200 mil. 200 mil. Ba tinan, ba tinan 2022. Obrigadu. Obrigadu. Reportajen Freddy Nascimento, Dirce Araújo, Televizaun Timor Post.